Havarkehat Long Terang Arong aratum methang cirung cerek pen cerap cetusi Sok Klim Rongker karkli asai kedeng pon. Karbiakhai tum hako penta rong rup chukim lote rong kabuche ke messenger phanpura chuarkli chophe jona thu kachiki pondu. Lason thot si Havarkehat ke parlopon jasimet Long Terang Arong along thang ni phai phorni Sok Klim Rongker arkli ponlo. Bangso karkli pon rong adiuri Jotindra terang lapen rear e diuri rohin terang atum pensi arkli pon. Bangso Sok Klim Rongker karkli pon along kopai ke mi pen kachetong dun Karbiang Long Autonomous Council Okfran kelang EM khonsing rong pi lapen Havarkehat BDC chairman Bilison ingtia tum sedami chetong dun. Lapen bangso Sok Klim Rongker karkli pon along vomut vokan sedami misen puta diuri ahin pen herang kiang nu nang pachini dun. Sok Klim Rongker karkli along nili pang dak mang peng pen nang khase nili nang chitong dum jinglo pen bangsu Sok Klim Rongker urusar tumen chiput pen chini lo je abu akam ta mesen situ asi ili tum karbi tum ke Sok Klim Rongker pen siang ke chilang de don ke bang ji abotol kiti sok tutiki stami mesen ma hinojima gedak siang ke chilang si pinila dong so Long Terang Arong Sok Klim Rongker karkli atengte pening harang kang bangke sok abang ke message sini dam lo ingkan sekpen dong klari rufi klar nangi ku adong klar ya pai klar ingku ini tumla so Sok Klim Rongker bang itu thok lo so ke thok along mud bokan aku dari tarong sang sidame arna sidame deng pono roilo pen non ki bangji atiki kang hoya mus tami mi senpen tiki longi pula so arnam hinben hidines tami longo Havarkehat pen harsing rong pi Karbiang Long live.